Lamsogo puilano chini ST Tripura channel o joto khajang takhuk tei bukhuk chwngno. Tini norokni bagwi chwng update twi phaikha ST Tripura channel. Norok saimankha na chini bubagra Tripura ni Chief Minister Doctor Manik Saha bai malainai kok salaimani ADC no twinai, develop khainani, financial no twinai, bahai khe tamo khaiman, obono twinai achugwi kaham no salaikha, kaham no response mankha, phiyaba abono karwibo bo kwbangma social media ni media rok bai swngjakha bo je 8 tarigo interlocutor phaina hinwi hinmani abo bwswk jotwi tamo bomo hai wngkha, phiyaba bubagra sakha Manipur ni patimungno twinai, violence wngmano twinai interlocutor phaiglak hinwi sakha, phiyaba 10 tarigo bo thanai Delhi o chini Home Minister Amit Shah bai malainai kok salaipinai hinwi bo sakha. Phiya tabuk o jaga swngjaknai khe hai se, ADC no twinai thwngnairok askeno thwngkha, ja tabuk sak jora thwngjagwi tongkha hai se. Mungsa phano mama kwrwi. Sajak khe simi i rohornai rwnai hinwi sao. Phiyaba samungo kunu kwrwi. Aboni bagwi joto sara Tripura, Tiprasarok saimano je mungsa kwrwi. Aboni bagwi bubagra tamo khlaiman nai tongo tei sara Tripura, Tiprasarok bini bwkhak mokol tabuk kaichomjak. Tamo wngwi man ADC no twinai. Tabuk phaidi chwng kisa tabuk khwnainai nailaiano. Interlocutor tei ADC ni phano twiwi bubagra ta hinwi sakha. Bini muchungma tamo? Bo tamo muchungwi tongkha? Phaidi, ST Tripura channel ni bisingtwi chwng omo hai mangpili explain chwng sob somoino nai nailaiano. Aboni bagwi norokno chwng koyo, support khaidi ST Tripura channel no. Norok kwbang kuk share khaidi, subscribe khaidi, tei o kokno kwbang kuk borokno saimanani bagwi norok chwng bai yak pholokdi. Phaidi, chwng tabuk nai nailaiano bubagra tamo hinwi kok sakha. Naidi tinini o mangpili. और वो थोड़े दिन के बाद आएंगे। उन्होंने मुझे दो बार आज फ़ोन किया और रिक्वेस्ट किया कि मुझे थोड़ा समय दीजिए, क्योंकि मणिपुर में सिचुएशन बहुत ख़राब है और उनको इमीडिएटली मणिपुर जाना पड़ रहा है। तो जैसा मणिपुर का प्रॉब्लम में थोड़ा सा शांति होगा, वो अगले हफ्ते या थोड़े दिन के बाद आकर हमसे सबसे, not only with me, with IPFT, with Samajpati, with मुख्यमंत्री, सबसे मिलकर बात करेंगे। Sir, CM sir से तारीख को आप जाने वाले थे होम मिनिस्टर से? मैं 10 तारीख को होम मिनिस्टर से दिल्ली में हूँ। सर, जो विषय में बातचीत हुआ, सीएम सर का रिप्लाई क्या था? सीएम साहब से आप डायरेक्टली पूछ लीजिए उनका क्या रिप्लाई था। मुझसे तो अच्छी तरीके से बात हुआ, लेकिन मैंने अपना स्पेसिफिक पॉइंट्स रखा है। सीएम साहब ने कहा है कि वो जैसे कि फाइनेंस का हो या जो बिल्स गवर्नर के संग पड़े हैं, जो हमारे tribal customary law bills हो, हमारा जो भी बिल्स गवर्नर के संग पड़े हैं, कि फाइनेंस का हो या जो बिल्स गवर्नर के संग पड़े हैं, जो हमारे tribal customary law bills हो, हमारा जो भी बिल्स गवर्नर के संग पड़े हैं, वो बात वो अपने chief secretary, finance secretary से बैठकर बात करके मालूम करेंगे कि स्टेटस क्या है।